Bakunzi ba radio na televiziyo Burundi bwiza ni Nadia Ininahazi kuri mikro turacari mu ntara ya Cibitoke. Uno musi nkuko mubibonye imbere turi kumwe n'umushinga nahe asanzwe akora ibikorwa bisanzwe bitamenyereye. Mbega turi hehe? Turi neza na neza ku isoko nkuru ya commune Buganda kuri patisserie Girakabwa. Urabona ko turi kuri patisserie Girakabwa, turi kumwe rero na nyeneyo mwabonye ko yari no mu gikorwa nyezina cyo kudandaza amazi uko tudasanzwe tubimenyereye turabara mu kiti. Ego arashobora kutubwira izina ryacu, izina ryiwe, kumbure tumubaza n'utundi tubazo tukeyi kugira ngo atubwire neza na neza igikorwa icarico. Kazina kahe? Sabiyumva Diedone. Twakubonye uri mu gikorwa waruka rwinshi cyane abashinga nawe benshi badakunze gukora. Mbega niki catumye wiyumvira kino gikorwa? Cyatumye niyumvira igikorwa nuko nari maze imyaka myinshi nshomeye akazi mfise, hanyuma tunagaragara mbiyumva ndasaba kugurana. Nyuma maze kugura frigo nabona ati amata nasohoka neza, ashobora no kubura amahera ndiha inzu n'abakozi. Nyuma cyashiramo amazi, naratanguye ndadandaza amazi nkabona n'idose bitatu, mvuga ati hano harimo amahera. Hanyuma mu nyuma ndabigira akazi, ndangaza n'umukozi. Rero turiko turadandaza no kuri bimeze neza. Ego mbega Diedone mu kibano canke mu miryango ko dusanzwe tutabimenyereye, tubona umushinga nahe yiyubashe akora igikorwa aberewe. Mu kibano ntibabyakiriye neza kuko hariho umumama yambonye muri parikingi ndiko ndadandaza ayo mazi, yari muri bisi ariko ajya mu Cibitoke. Hanyuma akabona ndiko ndayadandaza ndiko ndavuga amazi, hanyuma carankunda ukuboko njana hirya, acaraboroga n'ijwi rirenga ngo yongo nimufashe Diedone yasatse. Nanye cadaja mu kibazo ati none burya nasatse. Uja ahantu ndiyumvira ati burya je sinasatse. Hanyuma buke barabimenyereye, bari babimenyereye ariko barabimenyereye. Ariko madamu yarabitahuye kuko yabonamwo umusaruro. Ego mushinga nahe Diedone nakahe karusho umaze kubona muri bino bikorwa? Akarusho ni kanini cyane. Akarusho ni kanini kuko mu mwaka urenga ndiko ndabikora. Ubu ndashobora nari mfise inzu, ubu narubakishije urupangu. Yego urupangu iriko na korotire. Ego murumva neza abakunzi ba radio na televiziyo Burundi bwiza ko umushinga nahe Diedone avuga ati bino bintu byarafashije ndetse nabikuyemo n'inzu ikomeye cyane. Ego umushinga nahe akajambo kahe wobwira urwaruka canke abantu bose birirwa bicaye muhira bavuga ati kino gikorwa jewe sinogikora kubera ko nize utange impanuro kugira ngo tuse n'abarangiza kino kiganiro? Impanuro no urwaruka ntabwo bakwiye kuguma kumarigara kuko ibikorwa birahari ni byinshi. Kimwe gusa bikuremo ubwoba n'amasoni, birashoboka. Ibyo guhurumbira bajya hanze bihagarika kuko iyo hanze baja ni ibinyene bajya gukora, ntibabikore bashiritse ubwoba, bashiritse iceyi. Byose birashoboka kandi buke babitanguye. Ego bazogereye amasoni ariko ofira mezi bazobandanya ariko barabikora, ubwoba buzobaheramo. Hanyuma
ibikorwa bitera bijya imbere nabo biyungunganye babe nk'abantu. Ego Dieudonné tubashimiye. Ego murakoze cyane namwe bakunzi ba radio na televiziyo Burundi bwiza ni Nadia Ininahazi kuri miko. Ndabibutse ko twari kumwe n'umushinga nahe Dieudonné asanzwe akora ibikorwa byo kudandaza amazi mu isoko nkuru ya komine Buganda. Ndabibutse kugira subscribe, mugire like, mutange des commentaires. Nongera ndabibutsa ko nyene icubahiro kuri igihugu cacu yavuze ijambo rikomeye cyane mu minsi yeza agira ati abantu badashaka gukora bazohora abakorera komine. Ndababwire nti bye bye murakoze.